Si temẓi-s Ferḥat Mhenni d win iḥemmlen tilelli akked teqbaylit nnig akk ayen nniḍen. Maca, yufa-d akken Lezzayer tɣunza tilelli i tɣunza taqbaylit. Di tvidyut-agi i d-nuɣal s kra n wawalen ɣef umecwar i d-yewwi deg useggas n 70 ar ass-a. Ferḥat Mhenni neɣ Ferḥat At Sɛid ilul 5 di Meɣres deg Ilul n Umalu. Yekker-d d agujil imi baba-s yemmut d ameɣras deg lgirra-nni n 54. Yekcem ar uɣerbaz ɣef 12 iseggasen akken ad d-yeffeɣ di taggara s udiplum n tussna tasertit neɣ sciences politiques. S tezlatin n ccna tasertant i yebda amennuɣ deg iseggasen n 70 anda i yewwi isem n Ferḥat Imaziɣen Imula. Akka i yesɛedda inzan swayes yessakay imdanen ɣef yidles, tnekkit akked izerfan-nsen. Di tefsut Imaziɣen n 80, yella deg wid yeffɣen s iberdan i wakken ad rẓen tugdi. Syenna, yessuli-d akked imeddukal-is amussu n l-MCB i iqeddcen ɣef yidles amaziɣ. Sbedden diɣen la Ligue algérienne des droits de l'homme di 85 d ukabar n l-RCD di 89. D leqdic-agi d wayen akk nniḍen i yeǧǧan adabu n Lezzayer ad t-yessekcem ɣer leḥbas 12 n tikkal. Di 94, yessemlal akk Iqbayliyen ar uɣunzu uɣerbaz azzayri i yugin tutlayt-nneɣ. Di tefsut taberkant n 2001, ffɣen-d Iqbayliyen ɣer webrid. Adabu azzayri yesserka-d iǧadarmiyen-ines, yezzazel idammen, yenɣa 128 ilmeẓyen. Zdat n lbaṭel-agi akked tsusmi n temnaḍin nniḍen n Lezzayer, Ferḥat Mhenni yuli-as leḥsab. Yufa-d belli tamurt taqbaylit ḥala nnger ara tt-yettraǧun di Lezzayer. Di 5 di yunyu 2001, yessuli-d akked imeɣnasen nniḍen amussu n lMAK i yessuturen timanit. Maca 3 iseggasen sin akkin, adabu yesmektay-as s tyita n leɣder belli ur yettsemmiḥ ara i teqbaylit ad teffeɣ si ṭṭlam. Akka i yettwanɣa mmi-s ameẓyan di 2004 di Lpari. Maca xas akka qerriḥet tyita, yeẓra belli abrid d-yewwi d win umezruy, d win n tlelli, d win n yiseɣ. Di 2010, isbedd-d anabaḍ aqbayli uɛḍil akken ad yessiweḍ amennuɣ n Yeqbayliyen ar umaḍal. Ayagi yewwi-d aṭas n temliliyin d imḍebbren n tmura n medden akked tuddsiwin tigraɣlanin. Sin akkin idegger amennuɣ ar zdat i wakken ad yawi udem n ufraniman d timunent. Di 2017, yessers mémorandum di l'ONU. Di 2018, iger-d tiɣri n Londres i wakken tamurt taqbaylit ad tesuddes leɛnaya ara iḥudden fell-as. Akka diɣ i d-iberreḥ di 2024 s tuɣalin n uwanek n tmurt taqbaylit i tesseɣḍel Lezzayer tafransist di 1857. Ass-a, aṭas n tuddsiwin deg umaḍal i s-yerran tajmilt, anda i yewwi azal n Guzi neɣ win n tesdawit n Québec. Ma d tamurt tamhersant tazzayrit teḥkem fell-as s lmut. Xas akka, yenna tuɣalin ɣer deffir ulac. Aseggas-agi n 2025, ibegges-d i wakken ad yili uberreḥ s timunent si tama taqbaylit, imi Lezzayer tesɛuẓẓeg i yal tiɣri. D amyaru, d acennay agrawliw, d asertan yettruẓun ssnasel yurzan iɣerfan yettwakerfen. D win ur nettagad icenga, d win iḥemmlen atmaten-is iqbayliyen akken i t-ḥemmlen ula d nutni. S teɣzi n tudert-ik a Mass Ferḥat Mhenni.